Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Tonse pamodzi makamaka tikudziwa kuti amaikosi akhala kuchitisa misonkhano yosiyanasiyana kwambiri dzana ilo kufika dzulo kufikanso lero akuchita misonkhano yoyimayima ndipo akumakhala busy kwambiri masana onse akumakhala angoenda akuchita misonkhano yawo malo osiyanasiyana. So ndi munthu yekha amene waipatsa moto kwambiri panopa pa Malawi tikakambapo za APM ali paize kaye agemu kuyionera patali akuyenda ndachina chenansa tikaonanso kudaliso kabambe nayenso ali busy akuphatikiza MCP nayenso ali busy koma uyu usi ndamene akudzungulira kwambiri. So tikaona akadzungulira tsiku lonseli kumaza bwereranso kunyumba ndikupita pa social media pamenenso akumulembapo zinthu zina zowapasa amalawi chidwi zimenenso zikumavundula ma comment ochuluka akuchokeranso kwa anthu ena odziwika bwino pano pa Malawi. So dzulo ausi atapita kumeneko ku misonkhano yosiyanasiyana ku Blantyre akuzingwangwa na Ncholi kulimbi akungotchulapo ochepa chabe atabwerera kunyumba adapitanso pa tsamba lawo la mchezo la Facebook kulembapo zinthu ziwiri zitatu zomwe zabweresanso ma comment ochuluka kuti ausi adalemba kuti chani. So ndiwerenga post imeneyi yomwe adalemba amaikosi kena kutionenso ma comment awiri atatu tione kuti chite motani. Post yomwe idalembedwa dzulo akuti pofika lero Malawi aliyense amenera kukhala moyo osangalala koma vuto ndi mbava zomwe zili muboma kuba kupanda nako chisoni. Ana awo ali sukulu zakunja iwo kugula galimoto zodula ndalama za amalawi akuthera mowa ndi akazi. Pa 16 September awawa achoke ndipo onsewa ndi wamanga before 30 September ndalama zonse abweza. Akuti pofika lero Malawi aliyense amenera kukhala moyo osangalala koma vuto ndi mbava zomwe zili muboma kuba kopanda nako chisoni. Ana awo ali sukulu zakunja iwo kugula magalimoto odula ndalama za amalawi akuthera mowa ndi akazi. Pa 16 September awawa achoke ndipo onsewa ndi wamanga before 30 September ndalama zonse abweza. Kumeneko kuyankhula kwa makamaka Dr. Michael Usi kuti mboma mangozazana ndi anthu omwe akuba kwambiri ndalama azikuthera mowa ndi akazi. After all akugula zimagalimoto zodula anawa kuphunzira sukulu zakunja amalawi atikudya chiteze pano pa ground. So a challenge kuti pa 16 September kungowamenya kuti pa mwavotera makamaka akudya zake amenewa by 30 kapena kuti before 30 September azakhala onsewawa akuba ndalama mboma anjatidwa gale. So taona kuma comment amene akuwabakira akudya zake amaiko usi kuwabakira zinthu zosiyana-siyana kuti anthu akuti chani kuma comment akuti makamaka wina Makoswe Junior angweka kikiki asabu nayenso angoseka hopes na kuti boma ndi lomweli drag akuti chundida bwisa nchoti nthawi yonseyi akuti makhalira limodzi ndi anthuwo koma simayankhula koma chokha achongoti atsekulira kampeni ndi anthu onse akhaleno akuba komanso anthu omagwira nawo ntchito limodzi. Chabwino azikuona kumeneko kuyankhula kwa drag Jabwino uyu ndi Dave akuti never insult a crocodile while you are still in the water akuti usazayesa kuyipisa ng'ona uli m'madzi momwemo iza kupanga zopsa. Umeneyo ndi African proverb mwambi wathu kunoku ku Africa. Chabwino chaweza kuti ine pano odya zake ikundiwaza heavy. So odya zake ikusangalasa amalawi ochuluka ndipo ena feso ikutisangalasa koma sizo kuti tikusapotera. Ife timanena kuti pano tilibe chipani chilichonse mpaka timakamba za APM UDF 40PP akungotchulapo zipani zochepa chabe. Uyu ndi method ya sekuti chakwera himself will vote APM akuti even angakhale apule nawo adzakavotera APM. Chabwino uyu ndi
Youthman kuti can you say it again? Amunga ndibwerezereso. Joanna kuti izo afaka iwe. Ronnie akuti comedy at its best. Jabwino Alfred akuti Dr. Usi wabwera ngati coming. Jabwino Hasina akuti Dr. Manga. Jabwino uyu ndi Emmanuel akuti okay bwana. Aida akuti kweza volume. Precious akuti muma kwana malume maka gilimbe akuti ipondeni fada. John akuti I like the confidence sa achimwemwe akuti pa 16 oja zake omwewo. Sami akuti I like your confidence man. Jabwino Dyson akuti pereka nomboni bige. Sudia akuti ipondeni manganya. Dani akuti itileni fire iwe. Jabwino Frank akuti are you dreaming? Mustafa akuti iwe makomedi pali ponse. Jabwino uyu ndi Gertrude akuti wakulira denje akuti wakulira denje au nanyekwe before 30 September oli uko. Jabwino Maxon akuti empty teens always make noise. Jabwino Brave akuti talk is cheap kuyankula ndikopheka ndikochipa. Jabwino uyu ndi Abdulrahim akuti mbambande. Simeon akuti kweza volume big. Vijesa akuti moto kuti buwa. Yamikana akuti Mr. Coward who can even mention one name. Jabwino Innocent akuti ipatse moto Dr. Usi chifunira kuti iponde ni fada besho kuti uyu siopanga na agency sure. Jabwino nkhani yavuta apa ndiye kuti Michael Usa challenge kuti pa 16 kungotenga mpando pa 30 pasadafike azakhala amangakale onse amene akuchita umbava mboma ndipo ndalama zonse azabweza kamba kokuti chomwe akuchita akuba mopanda chisoni. Ndalama akupitisira nawo msukulu zakunja akugula galimoto zodula muno Malawi akuti ndalama zina angothera akazi ndi mowa. Amalawi pa ground tikudya chiteze so pa 16 kungowasankha ukudya zake alibe mlandu. Dr. Michael Usi akuti ena usewa ukuba mbomawa azamangidwa isadafike pa 30. Imene idali ya jangu ndipo kunena kwathu timati ngati mofika kumapeto usameona panga like, share komanso subscribe. Tikumanenso nthawi ina. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.